Iko naidi takurok musuke satok jakake bahike ingnai nahade oro prai 16-17 18 moto mangni malia 18 o mangni malia takum mohake khlaijago ang nahadi social media ni bisingti naidi tabuk takru bukro norok mohake khaijak angke o bormo tam hinai iko naidi takru bukro oro busuk takum ani butharjaka o borok bai naidi tini sanja jorao kamni phayini nuk phaimani belai dukhunangka obo haike satok jangmano norok jotono nukhnai social media bisingti naidi mo khlainai hini khlaimani pura naibedi obo khlainai hini khlaimani lukurok phaini phaibai kya an nogo kamini bororok mo haike khlaijaka nukumu tini kaisa melai wana masisa ani athoka takum tongmani athoka takum lisingo sulo tamaka temangni malia sabjani bo butharinai ani takumno ani bitaran khitar kalang hanaga ang seme sab buthaka tamke abo kusugot nai so semane kuno pungma bo khunaya kuno bo khunaya nogo ani cherai masa dugana tongjo asukno te ang hangke hasugani huko thangtangjaman mukramai chauhnai tini abo haigo thanangka gabon ang sanamu jomo kaisa te kaisa obaike khalere ke lukurok norma wansuna siri abo sabon tamang nai ngasanga te malmata tokko kumpung jlesimala ni abo hai kaisa kaisa no kuno sakang bare samo kore kichu kore an uklogo ban kaisa tongo hapana abban malik ano kuno khan janari siang bin bano da tamkan takhum hapana ang mono bukni ang wansugi maya nangke tini baza go bodo baza se thangtongo ka angabon no chaimaliya tamong sabo tam khaika ang thamono koinung chung lukurok no naidin norok obono nugunai kaham dai ne hamya angle obono nayo kusugo tongnai bosi sisinai bono o samno tangnai bosi bisa asor malika abono ang sanan muchung abon bagino sento sijaliya jeng borok munchu tamungka ani takmoro takborok takmu kuthi ini ko thangka ano saimeya takmu pogbo saimeya jeng sabno tam heromnai abon bagino ang sanamu jung obo hairok khlailemani beleni saya tamke ani mahani tekase next song lakhen ke sabon tamong laina abole sing silaliya awo su jotina